Tere! Jää, siis on kyllä vaikea pyöräyttää. Tere! Siinä on Tia Aesthetic Project. Ja selles videos näitame teile, mitä me iga päev sööme. Jah, et... Millegi pärast on niimoodi, et inimestele meeldib vaadata teiste toidupilte ja neile meeldib vaadata, kuidas teised inimesed söövad, neile meeldib niisama süüa. Ja väga tihti on ka niimoodi, tean omast käest, et tahaks midagi head või lihtsalt ei tea, mida süüa teha. Et me loodamegi, et sellest videost leiate endale häid ideid. Hommikuse pudru tegemisega kaasneb meil alati ka selline väike arvutusprotsess. Et kuna algselt mina tahan 90 grammi kaerelbid ja Pipa tahab 30 grammi, siis tuleb see kogus, mis see siin nüüd oli. 643 tuleb jagada neljaga. Ja siis nüüd kui ma tahan, siis... See on nüüd minu kogus siin. See on Pipa kogus siin, just nimelt. Nii, ja kuna Pipale mahub pudru peale ainult pool banaani, siis teise poole sõin mina ära. Cheers! Sellega on ka meie esimene toidukord valmis. Hakkame kohe sööma. Et arvatavasti nagu ekraanilt ka näha võid, siis minu toidukord on kuskil kolm-neli korda suurem. Ja kui te tahate täpselt nende toitude makrotoitaineid näha, siis me paneme kindlasti need ekraanile kuskile siia, et saate ka näiteks kodus kas või järgi teha. Aga me läheme nüüd sööma igatahes. Hommikusöök on söödud ja nüüd läheme Pipaga trenni. Väike nõuane ka teile siia, kui te tahate samamoodi punarvate sirutusi teha, aga teil pole sellist seljatoega pinki, mis ei oleks liiga kõrge, siis väga hästi saab kasutada näiteks seda sama Scott pinki siin või siis nagu mina teen, siin on selline seljamasin ja istun siin nagu seljaga seljamasina poole ja saan väga üldselt neid samu punarvate sirutusi teha, et olge leidlikud trennis. Jõudsime just trennis tagasi ja nüüd on paras aeg lõunasõigiks. Kuna mul tekis siin vahepeal söögitegemise ajal janu, siis ma võtan väikse apelsin malla kõrvale. Terviseks!
broileri hakkliha osta, siis peaks kindlasti jälgima neid makrotoitaineid, sest et Rannamõisal on näiteks kolm erinevat hakkliha, millel on kõik täiesti erinevad rasvad, et siin on 100 grammis 5 grammi rasva, aga üks on näiteks, kus on mingi 13,3 vist ja üks on veel, kus on 12,4, et kogemata vale lihtsalt ei ostaks. Ja samal ajal kui hakkliha on pannil, hakkin ära siis eelnevalt keedetud kartulid. Kuna meil eile tuli väga suur kartulite isu, siis keitsime kohe hulga ette, et kokku 900 grammi vist. Pool siime eile ära ja pool läi tänaseks. Ja täna lihtsalt praeme läbi. Ja, et kui nüüd aus olla, siis enne eilset ma ei olnud kuskil 2 kuud kartulit söönud. Nüüd kardavad kartulit. Vot täpselt, see on ka teine asi, et miski pärast on tekinud selline vale arvamus, et pasta ja kartul on täielik ei, et võib ainult sellist pruuni riisi ja tatart süüa, et tegelikult kartul täiesti lubatud, et okei, võibolla kui te olete nii-öelda madala kaloraaži peal, siis kartul võibolla ei ole nüüd see toiduaine, millega te saate nüüd kõige rohkem süüa. Et volüümi poolest just, aga kindlasti see ei tähenda seda, et seda ei võiks tarvida. Nii, ja magustoiduks on siis selline Nie Pro Food, et see on üsna selline uus toode Eesti poelettidelt, ütleme, tundub, et päris suure nõudlusega ka, sest ütleme nii, et poelettid on pidevalt tühjad, et meil siin praegu on karamelli oma. Mis on meie lemmik, jah, et... Ja üldse ma ütleks, et see on vaieldamatult lemmik valgu toode. Jah, et ütleme... Makrotoitainete juurest, ma ei tea, kas ta nüüd fokuseerib ära, on nagu ne näete siis terve pulgi peale või topsi peale on siis 20 grammi valku, 9 süskarit ja siis 3 grammi rasva, et väga hea toitaine väärtusega ja maitse on lihtsalt suurepärane, et kindlasti kellel vähegi võimalust on ja kui näete seda poes seda toodet, siis võtke mõnuga, aga jätke meile ka. Igatahes meile head isu ja vaatame siin natukene YouTube'i Max Tuningut. Kellelgi tekis eelmises videos küsimus, et kuidas näiteks lüüa sisse makrotoitaineid, kartuli makrotoitaineid MyFitnessPalli. Väga lihtne, nagu näha, siis kartuli pakki peal on makrod ilusti olemas. Võtad telefoni, MyFitnessPalli. Näete, hommikusöök on juba kenasti sisse löödud. Tubli, kohusetundlik. Nii. Võtame triipkoodi skännimise. Voila, ilusti olemas. Ja siin tuleks nüüd arvestada, et mitte lüüa sisse keedetud kartulikogust, vaid kaalud ära tooras kartul. Ja meie tegime seda juba enne, eile, ja mina sõin vist 150 grammi, 1,5 toorest kartulit. Nagu te näete, pole üldse hull. Et jah, et meil siin hetkel on selline talu kartul, et ma arvan, et päris kõigile kartuli nendel pakkidel ei ole just triipkoodi või makrotoitained kirjas, aga jah. Siit shoutout sellele tädiksele, tundub, et tema on vana makrode lugeja juba, et tema jaoks on kõik toitained ilusti kirjas. Nii, ja kell ei ole küll 8, aga sellegi poolest väike pärastlõudele mõjus.
kaneel teeb kõik paremaks. Nii, õht on siin vaikselt kätte jõudnud, kell on peaaegu juba 9 ja meil on igatahes õhtusöögi aeg, et tegime õhtusöögiks õigemini Pipa tegi tegime õhtusöögiks pannkooke nimelt ja siin on pannkooki pulbrina kasutatud fasti banaani ja toffe maitselist pannkooki pulbrit ja siis on siin muud head ja paremat peal, et paneme siin taustaks selle valmistamise klippi jooksma, et me hakkame siin vaikselt sööma juba. Kõik toituväärtused leiad ekraanilt, et hetkel veel videot ära ei lõpeta, sest ma ei ole veel kindel, kas see jääb mul viimaseks toidukorraks. Aga ühesõnaga, me hakkame nüüd sööma. Nii, pannkoogid on söödud ja nüüd vaatame, mis meil veel makrodesse mahub. Kas üldse mahub? Ja kas üldse mahub? Nii. Siin on siis Pipa makrod. Kõik on ilusti sisse löödud, kaasa arvatud mesi. Ja ka rasvad, näitasingi, et ja minu üllatuseks, mul on isegi 108 kaloritel üle. Kui nüüd täpsemalt makrotoitaineid vaadata, siis siin on näha, et rasvad läksid küll natuke üle. Sellest ei ole midagi hullu. Ma niikuni plaanisin endal rasvu natuke tõsta ja süsivesikuid langetada. Ja. Aga pigem ma kasutan seda võimalust ära. Ja söön. Oi. Paar kommi veel, et ma katsetan, ma arvan, et kolm peaks ilusti veel ära mahtuma. Või kaks. Juhu! Ops. Nii, ja nagu te näete, siis tema päevane kaloraaž on 1600. Ja no ütleme, peaaegu täpselt ongi täis. Et tavaliselt see on selline... Ongi meil iga õhtune finisher, kus me siis... Katsetame, mida meil süüa saab. ja ütleme, ja, et äkki mahub veel mõni õhtune maius sisse. Ja kui maiustes rääkida, siis kuna mul oli alles ikka üsna palju makroobe, siis mul on siin veel üks tiramisu kirsi koobima pasta. Kaks loputan selle alla 250 ml apelsini mahlaga. Ja siis ei või olla, aga mina luban omale ühe After 80. Nii. Saaks olla midagi paremat. just. Et minu igapäevane kaloraaži eesmärk või goal on 3200 kalorit ja see on enam vähem täpselt ka täis. Et, kaks korda rohkem kui... kaks korda väiksem. Okei, igatahes. Aga aitäh teile kõigile, et vaatasite. Loodetavasti teile meeldis see video. Ja kas midagi. Likeige, subscribeige ja sööge kana. Ciao. Pipa. Ciao.